muat Bu. Ini Pak, enggak sih? Si off-road ya? Off-road. Ini rombongan 4 unit pakai big bus Vela Autotran. Ini rombongan dari Jogja. Woi! Oh!
Mas, Ayo mas. mau ke Taman Bayan sih gimana? Oh masnya ambil sini mas. Ini terus Lurus saja kurang lebihnya 500 meter. ya. 1 kiloan lah. Ya. Ada pertigaan ambil kanan. Ambil kanan. Iya lurus. Pertigaan ambil kanan. Kanan jalan ada plang SMP Negeri 2 Kedung Banteng. SMP Negeri 3. Ya pak, hati-hati di jalan.
bareng, hei. Mas, iya. Om, telolet om. Om, pasuri om. Yun. Pak sopir, truk. Pak truk. Pak sopir. Truk bok. Pak truk bok. Pak. Pak bok. Pak bok.